Rong asar do-etlo, netum helo, so chipudun thekthe. Ilitum aka ajakong amat kaprek amonit aphan so ako pinchong thudet. Revenue Regulation alongsi Assam Land Revenue tok pondetlo. Pharo krenerkep ra si labangso aron cheng. Ilitum rong asar, rong asar pura Ingraji pen ke recognize rong asar atum abang aphan ke hok hedet asar appoint hedet tin ateng pen. Amat Ingraji atum amonit atum aphan gaonbura pu puthurong lo. Binong atum abang aphan ke puthuthedet lo. Ar arecho ta thekthedet lo halabangso. Kangtung te ta dopo, athema halabangso ahut tum pharo krenerkep ra throk aningkan pensi kelutdunlo. Ilitum India along kep ra ingkoi ra phli aningkan, pharo krenerkep ra ingkoi ra throk aningkan, Thangthang achiklo ingkoi ra phli arni lo, lapen India amonit, Indian pu. Hala kacheplangdun pen amat itum arecho abang ke itum ingbodetlo, chepangbodetlo. Amonit lo pu, a citizen lo pu abang ke ili, mane itum asadhin abang, asadhin avedet. British atum nangcherai pen ajok. Amat non kela kenangji abang ke, non atum abang ke ajakong ongthuthedet. Non kedobom ajakong avedet. Avedet atheke aron along, aron along tokpondet ansi lasi non pithihek pen nanglitum an ta kangchirlo, pithihek pen neli kipu kangtung abang. Nelitum APHLC atum jongsi jakong vanglote, nanglitum ba neli aphan rong asar atum aphan aron ateng pen jakong pidet. Hala ilitum Sixth Schedule ateng pen angdengpi kethom along pen a clause abang ke E, F, E, E aron selam nangjilang, ilitum longle lapen ilitum khajana aron selam nanglang, non an ta selamlelang itum akam. Hadaksi rong asar atum ajakong hadaksi tokpon nangji. Kopuson lo ma ketokpo? Haladak ketokpon nangji ke, atum Longle survey lote, ka-survey ahut rong asar a-approval, akachedondun haladak dovek nangji pu aron along tokdetpo. Anke nanglitum mondol kevang ahut, ARO kevang ahut ta halatum ta rong asar aphan chingkivek nangpo. Rong asar atum mondol ARO atum klem un-elo. Athema aron along tokdetpo. Lapen nanglitum, ilitum rong asar atum chekroidunde akam ke halatum map sita selam longledetpo. Kaselam ahut, kopi apotsi ilitum rong asar atum kachekroidun nangji? Kachekroidun nangji atheke lahelo. Karbi aron ateng pen rong kekim ke rong asar si kekimlo. Halabangso arong havar kedo-an ta alangli la rong asar helo, ahemphu asonlo, ahemphulo. Alangli si mekar atum aphan havar kethak titi. Nang halabangso anglong tikinon ko pupo. Hala akaprek ma halabangso along anglong ke nang pam ke nanglo ko pupo. Anke lasi Teron hem ante Teron hem aram lo lake pura kepu titi. Teron hem aram pu laso ahok de, ahok do tal kehok lo lahelo. Lasi nelitum ram hok pura kepu. Karbi atum patta pu ke Karbi alam ta kali. Alam ta kali, Hindi alam ta kali, Sanskrit alam ta kali, lake Parsi atum alam. Parsi amat lo ma, Parsi pulote lake la non Iran, non ron chedan pada Iran hedi, latum helo Parsi. Halatum alam. Halatum alam kopi apotsi dak nangkelerok ma. Dak nangkele ha north west anatthu pen Iran nanglutlo, Iran do pen pu Afghanistan nanglelo, anpen dak tu Babur, Akbar, Aurangzeb pu atum, Shah Jahan pu atum, halatum dak India nangkahon ahut si halabangso ahok do ke Lasi, पत्ता नहीं दूंगा, मैं पत्ता नहीं दूंगा. Mane, nangphan nanghok-ik to. Ne nangphan nanghok-ik, nangchinine ko nang. Kopi athe ne nangchinine, nanghok-ik ko ma. Lasi patta. Lasi nonke itum land law kaselamji pulo tangte, non kedo abangke Ohomia atum, British atum kaselam a-law pensi itum alongle anta kipun titi. Hala kipun along, haladak ARO, RO, mondol atum ajakong abang ketoklo. Seta mondol pen ARO kadokave ta rong asar ahukum en nangji pu abang hadak tokte. Lahelo nanglitum, ilitum rong asar atum ajakong avedet. Non alanglitum ajakong pedovek nangji. Tika arong ke nesi kachini ho, hadak ta. Konatsi Behem alongle ma, konatsi Timunghem alongle ma. La apotsi hadak mondol vang seta ne chekroidunde te, ne ke kroikre hadak tu ke. Na, no bo. Ne kroidunde. Lasi nanglitum anta lapu lake bi nangji, lapen mo. nelitum sorkar vanglote, council cherailote, rong asar atum ajakong hadak tokdetpo. Anke rong ilitum, rong mate ilitum rong asar atum chehahon sita hala abangke ketok ave, non mata. Ketok pedokok nangji, ketok dokok ansi, mo kopine ak judicial along anta ilitum hadak chedan thekpo. Ha judicial along ta, just lo daksi ketok tu ke sar, uko. Nang judicial magistrate aphanta, district judge aphanta ili pumepo, dak lo lapusonsi ketok do, ladak gaonbura, rong asar ahukum en nangji pu do, ne hukum hen ne pin pensi latum pun thabaret pu ili pun mepo. Anke itum arong ilitum kachebisarji aphan, ba kachepangriji aphan ilitum ajakong dopo. Lahai. Ain pulo tangte tokte pin ke ain do thekthe. Tokte non ke ilitum tokthek apot, lasi ilitum tok nangpo. Lapen rong asar atum a duty kopipi, duty and function of rong asar pu nelitum hadak law along tokdet. Kopipi ma. Ketokji ta lakai council atum aning kehang ateng mele ketokji. Nanglitum aphan chingvai si hadak tokji. Nanglitum aphan rong asar atum aphan chingvai sar si hadak tokji. Anke itum a law kaprek do. Bang Khasi atum non anta halabangso aron si enbomlang. Non neli kipubom aron Karbi atum aron ateng si Khasi atum non anta enbomlang. Council along rong asar, halo tine Waheh Shnong pusi pu. Waheh Shnong lapen kalite, Dorbar Shnong do, Waheh Shnong do, lapen Waheh pu akethe ko aphan. Akethe rong akethe abang ko aphansi Waheh Shnong pu do. Lapen BDO pen kopine a scheme jongsi klemji, tovar selamji pu sita, asithi ke Waheh Shnong, mane rong asar alongsi asithi leji. Hala aphansi puji, nangtum arong son son apoisa do, nangtum rong kaselamji a scheme nang submit non pu rong asar aphansi puji. Khasi Hills ke, non mata. Lapulo. Lapen ha Mizoram ta lapulo. Garo Hills ta lapulo. Kave ante son kacheplang dunde ke Karbi Anglong pen NC Hills chot ana. Amat itum pen ke itum emethang a traditional law itum chepangpudunlo. Ajakong chepavedet lo. Neli ilitum akhei jongsi khei kangthim puji puji pulote angkring nangji, pibir longledet nangji. Lalo. Lapen non ison abangke ilitum autonomous state si kenangji. Lasi arnisi heta neli Rahul Gandhi ke athik thete mo 2029 aningkan a election ke opposition atumsi haithorji, BJP remvek po. Jongsi opposition atum hailote, ilitum hadak ajakong dodunpo kipuji aphan, lapen alangli tet nengnelo, arnisi ta batai kethom ningje lethot lethotlo alangli, je autonomous state ke nangtum aphan nangpivekpo pu ningje lethot lethotlo. La apotsi ningthelo lapen ke hala Gaurav Gogoi, alangli ta Chief Minister cheplangdet ta theklo, alangli ta nangchekroidundetpo. An alangli ta nangchekroidunlo, India government ta kroilo, pulo tangte anparke autonomous state ke kelong anlo. Lasi nelitum mathalo, la non kachesongbom a-line le enlote, ilitum autonomous state longdap prangji pusi ningthelo. Nanglitum anta ingchir-olo apotsi, neli ta meeting dothulang hapu, Langsoli et anatthu. Lasi non la-ansi ningjesi neli lam kangton.